Samson gu kanambo ringting chiu hai, kanambo ringting haise aliu phui madai khe. Ladjanmai padum 16 gu paren 23 ganiu 31 gu si ken khaine. Ladjanmai, Judges, padum 13 gu paren 23 gasuniu kaloi katang si ken khe. Philistine mai wangdung wang aruang lujiu changi sude, khatdi kadibo rathak thiujiu paliura Dagon situ kahum sude, siga paliuniu chalui thiu sude. Aliu raniu aliu gu mikrepiu Samson tu ngamlura aliu khuga pikhai bide. Paliuniu paliu ronna chunwijiu dinne, Samson tu kupadlo, khatdi patu pijiu aliuleng tanui kamkhailo. Paliuniu Samson tu kabangky ganiu kupadboga, paliuniu patu tanui thiujiu katiang kakga pichap khaide. Maidungniu patu ngaokhaiboga paliu ratu thuonjiu, aliu raniu aliu gu mikremaitu ngamra aliu khuga pikhaide, paniu aliu ditu kam masa mide, khatdi aliu jat kengkhattu kamsan mide chiujiu chalui thiujiu paliu ratu thuon sude. Samson niu paben jubo npiu mana khuga dinne, chaky tungman bambo katiang gase atu pi niatao khailo, I siga mangiu khaine. Sibo ky kalung gase maipui maipiu kengkha wangjiu phuiting bamme. Philistine mai wangdung khang mangiu sidi siga bamme. Khatdi siga maipui maipiu chamai sangsum kumbo sibo ky hangga Samson tu tanui thenjiu bambose phuibamme. Sigase Samson niu kakheng thiude, Tanthiubo Rapiu yo, chalungsajiu atu maningtao khai lanlo. Tingwang yo, atu pumtan pikhai lankhaijiu pitan lankhailo. Sichiujiu aming nia ladmibo gu chakhumse malot khaibiu Philistine mai riga ruikhai lune. Sichiujiu Samson niu chaky tungman bambo tiangdi nia situ nguiman lude, paniu paben majat mawi katiang khat khattu tunman lujiu palai paijiu tunsude, khatdi Samson niu Philistine mai nai atu pi sai ncham khai milo chiujiu marungjiu senpadle. Papumtan pakhiangna khaijiu tunsude, siga chakise kaowangjiu chawang khang mangiu khatdi mai hina riga kaosin mide. Samson niu paringtingga kamshat mibo suang kengkiujiu pa kasaibo nai chamai kakengtu kamshat mide. Pasingnamai nai pakikhunmai kiujiu paphaose khoilude, paliuniu patu ponwang Zora nai Eshtaol kakga bambo papiu Manoah raoga baikhai mide, paniu Israel mai riga takum 20 jupao thiukhai-e. Rapiu kangkha kengkhe. Rapiu Tingwang yo, aliu thainai masanbo nitnai, natu kahum ky hangga, natu kahum aruang raleng chiujiu malong wang khaijiu aliu padam lujiu bamme. Wai chiujiu nagu masanbo ladkeng gasu makhiam cham sune, nangniu aliutu paokhai khelo. Chiujiu nagu ladkeng gasu aliutu paokhaibose lutao lujiu aliu ki malanai wang raleng jeng gasu nkha khelo. Khrista Jesu ni kine. Amen. Samson gu kanambo ringtingse aliu phuikhe. Chiulujiu, nagu kanambo ringting situde nang maning matailo. Agu kanambo ringting situ I phui mataine. Nang tien rabo, chiudi tien tang makhabo de bamlo. Na, I tien rabo-e chiura sibo, chiudi tien tang makhabo, tien tang lulakbo, tien tang ngam lulakbo degu bam khalo. Chiudi sisi tien lu wibo. Nthai haise, nagu kanambo tingmikge chiusai, nang kamkhai maksai, agi-manai ngam lakbo de bam khalo. Wagajiu, nang kamkhai tanglu makha, chiudi nang naji bamga wangmi, malanlan nalakmi chiu wan-ga nang degu kanui khailo. Aliu chamaina Pagu pagu kanambo wan haise wang mibo-e, wangdi wang rabo-e. Thainai Samson haisidi pa katan kahumai thiujiu lungkhai kamibo-e. Chiujiu tuhoi pagu kanambo wanse wangbo aliu kenkhai lude. Haise debo wanlo chiusai Ladjanmai kenga, Judges kenga de. Sibo tingga Israel mai chawang ha bamniu-e. Ladjanmai haibo Bible ariak khuang padum 21 gu paren 25 gase. Sibo wan-ga Israel maigu chawang ha-e. Mai hinase machunbo maksai masenbo saisuijiu lungbo-e. Chiubora paliu kam kanini se kamme chiu-e mailad piu makjiu. Chiuboga, dechiu wang mibo. Maidung paliutu, khangkhatni wang, mikre maidung khangni wang, mawangkhai, mawangkhai chiujiu paliu mai hangga lungjiu lungbo-e. Paliu haise kadababo jat thiujiu, Israel maidung khangtu kadababo jat thiujiu lungbamniubo de. Ladriat khaibo kadihga paliu mazang wangkhaibo de. Maigu kadihse paliu leng pikhai mibo de. Mai jat suangdi piwi khaijiu bamniubo de. Chiuboga paliu Tingwang tu mangaibo de. Paliutu kukhaibo piu, paliutu kadapadbo piu situ mangai mimi-e. Sibo wanse, Jesu Khrista tu lungwang makhabo suang, tingkum 1375, 1375 BC, tingga siniu ladjanmai wanse paliuniu mawang sude, chiulujiu ladjanmai gu pawan haise, tingkum Jesu tu lungwang makhabo suang, 1100, 1100 BC tingga se, chiujiu loikhai lan mide. Chiujiu sibo kagase, ladjan maidung khangniu, pawan pawan saisuijiu, Tingwang niu kubo saisuijiu, mawang bamniu-e. Tingwang niu dechiujiu, ladjan maidung khangtu kupakhaibo, padum 13 ga, Samson tu kupakhaiboga se ngao-e. Padum 13 gu paren 1 gase, Israel mainiu Rapiu tu atungjiu nuan tinlan mibo jengniu Philistine mainiu paliu riga pijiu takum atai mawang khaide. Sichiu bambo gase, haiga papui zan rakhai makde. Sibo tingga, karaiga adanai Sunday nia suang aliuleng cham dinpao niu din mide. Sibo tingga, sibo ken gase, maipui maidung khangtu wajeng lukhai kamakbo wan-e. Chiudi paliutu chalungsa khai makbo-e chiubo ra makge. Chiudi paliutu papi thiujiu wajeng chak khai makbo wan-e. Chiudi yo, wajeng chak khai makge chiujiu paliu papi thiukhai makge chiubo ra makge. Haiga Bible ga tadi paliuniu papi thiukhai mibo ladjan mai haiga pasuang phui malan wangsai, Deborah racham sidi ngao-e. Si tingga charipi Barak niu chari tadnai lambo tingga, tadlakge, Deborah maipui situ nang tad maksai tadlakge chiuboga. Chiusai nang sichiu-e sai maipui niu sibo tathuon si lu mirabo-e chiubo ladbam se bamme. Sichiujiu maipui si, chari ngamse maipui zan niu khung mi-e. Sikumbo maipui maidung khangniu charuangga paliugu position chiu maksai, jupao thiubo gu position sira ha-e. Chiudera, Tingwang niu paliutu thinpiu khai makbo ra makge. Chiujiu, sibo tingga kalungbo saisuijiu, maipui maidung khang keng kazandi raokhai makge. Aliu nai Easter Sunday niu nsuan phui mide. Maipui maidung khang se paliutu wajeng chak khai makjiu bam tadi paliuniu Jesu Khrista ringsubo racham se paliuniu charao maruang mibo se ngaorai mi-e, paliuniu sibo ringsu mibo racham se paokhai railai mi-e kachiubo se aliu dintao mi-e. Si panai kawang maksai maningtao lu mi-e. Chiujiu haigadi papui zan rakhai makde, chiudi Samson piu zan se raokhaijiu bamme. Manoah kubo piu chiujiu. Chiudi panaise tana lungma made. Lungmabo se sichiujiu nanai haise, haibo Samson ngena nanai lungrabo-e, pa haise ganri piu thiurabo-e. Chiujiu kukhai made. Ngena tana lungkha siniu, papui pawan phung makha siniu, chiujiu Samson haisitu ku pakhai mibo, kada pakhai mibo-e. Chiubo si Samson ladjan mai 13 ga si ngaode. Chiujiu haise patu ganri piu chiubo haise paren 13 gu padum 13 gu paren 5 gase ngaode. Ganripiu, English ga phuisai Nazirite, Nazir chiubo ganiu suwangbo Nazirite, chiujiu ai Liangmai khun ganripiu, chiujiu dinchari pakhaijiu bamme, maoju la bam sune, paladkeng chiujiu ratamjiu bam tadi, paramba ra maji-e, kating, danai kating maidung khang khuga, suan devotion ga maniubo de, suan haibo racham maniu ne, adinne, chiujiu naliu haichiu, dechiulo, chiujiu, asia chiujiu paliudi kasibo dinkhai-e, chiujiu, apui-apiu maidung khang di, ganripiu chiujiu, nai khat leng, nit kakhat leng, chahiu leng, chiu maksai takum leng chiujiu, ganrijiu lungbam niu-e chiu-e. Chiujiu, haiga Israel maidung khang di ganribo chiusai wa katiu kasang, jaoribo, chakha chami ribo, chiu maksai pageng saisuijiu, palam bam saisuijiu, pagu machun saisuijiu, paliu ganri-e, fasting kambo. Chiusai wa thiu makbo, haiga Samson thiu kam mak rabo si degu bo, jao sak mak rabo, jao katanbo sak mak rabo, chiubo si haiga raokhaijiu bamme. Sigasu, sibo tingga kaniu kari chiu makne chiubo, sak makne chiubo dungse, ti mak rabo, chiu mak sak mak rabo kachiubo si bamme. Chiujiu Samson tudi sichiujiu lungraleng jeng gasuniu ku pakhai mibo-e. Ganripiu thiujiu Tingwang leng lungkhai raleng jeng gasuniu ku pakhai kamibo. Haise ganripiu thiura kada pakhai kamibo, khai tam pakhai kamibo chiubo si. Chiudiu Samson rachamse, padum 14, 15 sigasu 16 chiubo si phuisai Samson racham haisira Tingwang niu kada pakhai bibo piu racham ra kaji mak mibo de. Tingwang niu kada pakhaibo kamasanbo mai thiurabo ringtingse palo mak mibo de. Patu ganripiu thiujiu, kaniu kari thiujiu, thin raleng lung thiujiu lung raleng patu kada pakhaibo de. Chiudi pakhuga kaniu kari hade. Chiudi paringting phuikhai lan maga Tingwang gu chalungsa khaibo dejiu katilo chiubo sidi maningtao lane. Patu kamasanbo mai thiujiu lungraleng jeng gasuniu, Tingwang leng thiujiu lungraleng jeng gasuniu kada pakhai. Chiudi pa lung kani leng lung-e. Pagu kasuan diang, pagu suan diangbo se delo chiusai paliu si, Samson racham chiusai npuimai jiu, npui maga kaokhaibo chiubo se. Haiga Timnah ga, sigasu mengjiu Gaza ga papum kajuanbo pui khuga, kakanamboga Delilah racham se chiujiu raokhaijiu bamme. Haise Samson gu kasuanbo chiujiu bamme. Chiu pa kaojiu bam tadi, Tingwang niu patu ku pakhai mibo se mangai makge. Tingwang ra mangai makge. Samson ra mangai mi-e, Tingwang mangai makge. Chiubo si, haibo Samson gu racham se phuikhang mak chiujiu, tuhoi kakanambo katangde mangai mi makge chiubo si ngao-e. Chiujiu Samson haisitu deleng ku pakhai mibo lo. Philistine maidung khang niu Israel mai, Tingwang mai, Tingwang niu kada pakhai maidung khang tu rankhai, Tingwang niu kada pakhai maidung khang situ, Israel, Philistine maidung khang, Tingwang tu si kamang maidung khang siniu, Tingwang tu kamareng maidung khang siniu, mathadjiu kabam mase, kamchariujiu kabam mase, Tingwang se palung pienta mibo-e, Tingwang se palung lienla mibo-e. Chiuboga, tuhoi Israel maidung khang tu ranpad raleng jeng gasuniu Samson tu haidi ku pakhalanbo-e kachiubo si, padum 13 gu paren 5 gase aliu ngaojiu bamme. Kina the kakanam se, paniu Israel maidung tu Philistine mai khugasu gukhaibo tiense kamsu rabo-e. Gukhaibo tien, rankhaibo tien haise tiensu rabo-e chiubo se, padum 13 gu paren 5 gase raokhaijiu bamme. Haise Samson lungwang khaibo gu machunne. Deleng Israel maidung khang tu Tingwang mai tu ranpad khai raleng. Natu lungwang khaibo machun hai deleng-e chiubo nang maninglo. Nang kasibo bamma, maidung khang tu rankhai raleng-e chiubo nang maningtao maklo. Kakiki di bamlubo-e. Chiudi pagu juringbam si makha maidung khang tu, juringbo cham sikhai raleng-e kachiubo maningtao maklo. Tingwang niu kada pakhai bibo haise, Tingwang niu Israel maidung khang tu kada pakhai bibo haise delenglo, pamai thiura, Tingwang makendi lunglianra, kamlianra, kadapad khai bibo-e. Aliu chamaina lungwang khai bibo haise Tingwang kendi leng-e. Haiga Samson Israel maidung khangtu rankhai raleng thinsu lungwang khai bibo-e. Samson racham haise, dilo haise, Samson racham phuikhai lujiu aliu pamalan thiu mirabo makge. Samson niu siaokhaijiu kabam haise saotulo. Aliutu rankhai bibo piu Jesu Khrista tu siaokhaijiu bambo-e. Samson haisira chamai khang khat-e, pa saikhai lujiu pa ha mirabo-e, pagu mipum tienjiu chiujiu ha mirabo-e. Pawan khaling ronna pa lungwang khaibo-e. Pa mipum thiujiu lungwang khaibo-e. Chamaina ronna-e pa Tingwang makge. Chiudi aliutu rankhai kapiu Jesu Khrista haisira pa mipum thiujiu di lungwangbo-e, khatdi pa haise Tingwang-e. Para nia thiubo-e. Siga Samson niu lungwang khaibo sira pawan khatleng ronna lungwang khaibo-e. Samson niu rankhaibo haisira pawan khatleng ronna, takum atai ronna, pa mawang khaijiu tamibo-e. Paren 30 khatgase, takum 20 jupao thiukhaijiu tamibo-e. Chiudi Jesu Khrista sira tuhoi chiujiu aliutu mawangjiu bambo-e. Aliu Christian mai gu rankhai piu, aliu paopiu, aliu Rapiu thiujiu kabam mase Jesu Khrista-e, Samson makge. Sigasu Samson niu rankhaibo haisira mipumtu rankhaibo-e. Jesu Khrista niu wang haisira nahiunatu rankhai raleng wangbo-e. Jesu Khrista niu hai chalad tanbi sune chiudi naliu maning khailo. Jesu Khrista niu lungwang khaibo haisira nagu mipumtu ran raleng makge. Nagu mipum ra tienkiu rabo-e. Amipum tuhoi atan, akhon tanjiu sinjiu kabambo haisira suniu tienkiu ha marabo-e. Chiudi Jesu Khrista niu rankhai kabibo chiuse ahiuna si-e. Samson niura ahiuna ranlu lakge, nahiuna ranlu lakge. Yo, Jesu Khrista niu nagu thiniubo wikhai lakge chiubo makge. Pagu machun saisuijiu, pagu pageng kabambo saisuijiu rankhai di rankhai rabo-e, nagu mipum tudi piwikhai rabo-e. Chiudi maning matailo, nang kam malu mamai thiujiu, nakikhun mai, nangniu kakungbo mai, chiumaksai nakang khenbo mai, mara thiniu kiu matingga nang kheng kani kheng-e, namik tui thiujiu di kheng-e. Chiudi wi makjiu, aliu suang tarai nibo di kengjiu bamme. Ja. Chiusise Jesu Khrista aliutu manang khai kamakbo ma chiu makge. Aliugu mipumtu ranrabo machun makge. Mipum ra mai hina tienkiu rabo-e. David niu panah ngena pamna leng jeng gasuniu kheng-e, katiu makingjiu, kalum rijiu, katiu tiu makjiu, fasting kamjiu, kakheng thiu-e. Chiudi panahse paniu ranlu makge. Chiuboga panah sai miboga dechiulo. Maidung khangniu, pamai maidung khangniu, panah sai miboga ping mide. Aliuniu sai mibo racham haise paokhai sai, aliutu pa dechiu sulo, aliutu dechiu sulo chiuse paliu ping mi-e. Chiudi paoma daolajiu paokhaiboga, chawang David niu pakhuga pachun sabose ha mide. Tuhoira pa tad mide, Iniu ranlu rabo makge. Para akhu lam wanglan silak mine, chiudi I pakhu lam tadlan rabo-e chiujiu dinne. Haisi-e, mipum gu ringting ra haisi-e. Mipum gu ringting nai aliu hiuna gu ringting ra di din kadam kakhe. Yo, tuhoi mipum ringjiu kabamboga, aliu hiuna ring raleng ra pageng bamme. Suna saimi sainira ringlu lakge sisira aliu sikhe. Saimi sainira apui-apiu maidung khang, chisingna, nagu pastor niu, deacon maidung khang, evangelist niu kheng kani khengjiu bam tadi malanlu lakge. Sisira aliu sikhe. Chiudi haiga aliu Jesu Khrista niu rankhai bibo tien chiusira aliu hiuna tingtheng leng rankhai bibo-e. Samson niu rankhai bisira pakak khat mipum lengtu rankhai bibo-e. Sigasu, Samson niu rankhaibo haisira, wi Israel maidung khang taronna rankhai bibo-e. Jesu Khrista niu rankhaibo haisira, patu kam malumai hina, Jehudi maidung khang taronna makge. Aliu Gentile maidung khang, Liang maidung khang, Naga maidung khang, Chai maidung khang, Maki maidung maidungkang, naliuniu ngao khala thubo namik re piu di bambo-e. Sinatu di Jesu Khrista niu rankhai bibo-e, rankhai rabo-e. Nangniu ngao khala thubo, naky luang ga bamlubo-e, napao namamai bamlubo-e, chiumaksai naky ningmai bamlubo-e, nagu chakam bamga bamlubo-e. Nang mikre thubo ngao khala kachangbo piu chiumaksai pui di bamlubo-e. Sikumjiu, nangdi idi, achi singnabo ngao khala thubo mikre thubo piu chiumaksai mikre thubo pui thiu bambo-e. Si hinatu atu de natu de, Jesu Khrista niu rankhai bibo-e. Sise mai hinatu leng Jesu Khrista rankhai bi kathen thiukhai bibo-e. Samson niura tathui kamakbo ringtingse lungkhai mi-e. Mipum thiujiu, makhang gajiu lungkhai mi-e, pakun tanjiu lungkhai mi-e. Chiudi Jesu Khrista ra katathuibo, masan siakbo ringtingse lungkhai mibo-e. Pa mipum thiujiu lungwangjiu bam tade, chamaina masan siakjiu lungwang khaijiu bam tade, kahiambo wajiu khatniu patu hiamjiu bam tade, para sigase kaokhai mi makge. Masan siakjiu katathuibo ringtingse lungkhai mibo-e. Chiujiu Samson niura sibo patu lungtang raleng pikhai bibo ringtingse lungtang makbo-e. Chiudi Jesu Khrista niura lungtangjiu khatdi patu lungwang khai bibo gu machunse pi tathui khai mibo-e. Samson di rankhaibo piu thiura lungwang khai mibo-e. Jesu tudi rankhaibo piu thiura leng lungwang khai mibo-e. Chiudi hai niagu lungwang khaibo gu chiumaksai rankhaibo piu thiubo gu tamtam si haisi-e. Aliutu tingtheng leng rankhaibo piu thiubose Jesu Khrista haisi-e. Mipum leng, natu nachi singna maniu rankhai lubo-e. Nangniudi nachi ni singna matu rankhai lubo-e. Kachiu kasa nkha khaijiu, chiumaksai chariu magenthiu tingga nkha khaijiu, palam pon khaijiu rankhai rabo-e. Chiudi pahiuna sira rankhai lu lakge. Rankhai lu rabo, nahiuna ahiuna ranlu rabo kachiubo sira Jesu Khrista gasu rane. Siniu nai kamchang aliu Jesu Khrista khuga wangkhe. Jesu Khrista nang atu rankhaibo piu-e kachiubo sira mangai midu-e. Siniu nang i juringbo lutao lujiu lung kabambo lukhai lubo ringtingse aliu lungpadjiu di bamkhe. Aliudi sibo gu Jesu Khrista niu rankhaibo tien thiukhai kamibose aliudi lungkhai lubo-e. Samson niu lung rankhaibo tien thiujiu lungkhai kamibose aliudi lungkhai lubo-e. Samson Rawang rankhai bibo tien thiukhai bibose aliudi lunglian leng kamkhe. Aliu si singna matu, yo, mipum gu pageng kabambo, kadihpiri gu pageng kabambo hinadi nkha khai khe, para kathiuboga, hiuna ga nkha khai khe. Rankhaibo tien kathiubo haise, karingting niu rankhaibo-e. Ringting pipad makjiura, aliu rankhaibo tien thiu silakge. Ringting pipadbo chiubo, nang thiurabo sung pipadbo haisidi naringting pipadbo khatle. Naleng hajiu bam tade, nang thiu karabo sung, nang thin karabo sung pipad khaibose rankhaibo tien thiujiu bambo-e. Nang sigase saikhaijiu bambo-e. Samson paringting kabamga, paniu rankhaibo haise chamai keng makge chiude, kanam gase. Samson niu paringtingga kamshat mibo suang kengkiujiu pa kasaibo nai chamai kakengtu kamshat mide chiu-e. Chamaitu kamshatbo haise kawibo makge, chiudi haise sibo tingga tathiu chari wan-ga tu dinbo-e. Chiujiu pa kasaibo nai siniu, pa ranbo tien haise didiangjiu pa tilubo-e. Pa saikhaibo ga siniu Israel maidung khangtu chawang dungtu kamshat tangjiu pa rankhaibo tien thiulubo-e. Kasaibo nai siniu Jesu Khrista Satan tu ngamkhai mibo-e. Kasaibo nai siniu chari, di kachang mari, nuan ri situ pa phenkhai mibo-e. Si kasaibo nai siniu chari paluang khatga wanglan rabo ri hina situ ngamkhai mibo-e. Kadihpiri gu ri hina sira aliu chari aphenjiu bamrabo-e. Chiudi rankhaibo tien thiukhaibo, hiunatu rankhaibo tien thiukhaibo, Jesu Khrista niu tienkhaibo sira paluang khatga Mai hina leng khatdi tingtheng leng tienkhai mibo-e. Once and for all kachiuse Jesu Khrista gu haisi. Chiujiu haibo lunlung haise, tien raleng jeng gasuniu, lunglian khai raleng jeng gasuniu, aliu mai hinatu kupad khaijiu bambo-e. Aliu mai hinatu pi Christian thiukhaijiu bambo-e. Nang dechiujiu rankhaibo tien thiujiu bamlo. Tachamra tuhoi loi khatdi suimibo de. Chiudi aliu phuikiu lakge jo. Samson racham pachali thiujiu phuikhe. Samson gu aliu phui kamibose, Samson gu kupad khai kabibo, lungwang khai kabibo gu machun side. Sise paphi bamniu kaloi katang de. Samson racham padun boga. Chiudi tuhoi haibo Bible haibo tunga aliu kenpad khai kamibo mangiu khailujiu, palam kasia degu di aliu lutao sansuibo bambo kachiubo di phui kali phui chali kiu leng khe jo. Haiga siniu thainai chiujiu kenlan mak bambi tadi degu khoipa suilo chiubo. Samson niu kanam ga dechiulo paren 28 gase. Sigase Samson niu kakheng thiude. Tantubo Rapiu yo, chalungsajiu atu maningtao khailanlo. Tingwang yo, atu pumtan pikhai lankhaijiu, pikhai lankhaijiu, pitan lankhailo. Sichiujiu aming nia ladmibo gu chakhumse malot khainiu Philistine mairiga ruikhai lune. Pagu kanam thubo rathoi. Pagu last wish na, aliu namdung pagu last wish diulo. Maidung paliu ji bambosu, sulakjiu kabamga kanambo wan wang mibo tingga, thainai ra malan lan milakde chiuboga, apao yo, apui yo, achi yo, akina yo, ana yo, nang degu dinkhai kanibo bamlo chiubo ladkengse. Nagu last wish, achiu maksai nagu last prayer degu bamlo. Samson niura pagu mikreng maidung pa kadin piu makbo don jeng gasuniu, maipui khuga kaokhaibo don jeng gasuniu, patu min mide, pamik nia kalad thon mide, pamik ngaolan rabo pui wadi ha mide, pamik tibo piu thiujiu, chiubo bamra mide. Pa wa tien kali lana tien sila mide. Pa rankhaibo tien thiu sila mibo-e. Maitu ngao tade, mainiu ju kakhat khaibo se tadjiu bamde chiubose haiga ngao-e. Pa pamik nia se ngao tade, pagu pumtan ha mide. Chiudi paniu si bamse, pamik ngao makjiu bam tadi, Tingwang bamme, atu kupadbo piu bamme, chiubo sira pa maningtao lane. Maningtao lanjiu paniu sise pagu last prayer, kanam thubo rathoise pa kakheng thiubo-e. Haibo rathoi haise padum 13 landi phuilanjiu, papui khuga mazaniu wang paokhaibo-e. Nanah haichiu lungrabo-e, pase ganripiu thiurabo-e chiujiu wang paokhaibo-e. Chiuboga panao Samson pui siniu pakina Manoah khu wang paokhai lan mide. Ai maipiu khangkhatniu maza khainiu chiujiu wang-e chiujiu dinne chiuboga, Samson piu siniu, as, idi padi pakhuga se ngaokhai ni-e, di chiu siaklo, idi kingkhai ni-e, Tingwang niu paokhaibo se sikhai ni-e chiubo-e. Raokhai siakbo ra makge ya. Chiujiu paniu lunijiu, dechiu khengbo, chalungsa khailo Rapiu, nangniu Tingwang mai situ aliu khuga langwang khailanjiu, npiu mana situ lungwangbo wan-ga patu aliuniu nde kamkhai ralo chiubo aliu khuga paokhailo. Samson piu niu kakheng thiu mibo jaise, tuhoi Samson niu kakheng thiu khailan, kakheng thiu lanjiu bamme. Chalungsa khailo kachiubose. Haiga, pawan ga machang laga aliu Tingwang tu maningtao lan tantan raleng bamme. Tingwang haise saolo kachiubo sidi aliu maningtao tantan raleng di bamme. Aliu dinmi kumjiu, din dinjiu bam kumjiu, aliu haise nuan gu machine ne jiu, wa, nuan se nia padjiu kabam kum, nuan tak padjiu kabambo ringting kumjiu aliu lungjiu bamme. Aliu nuan mai-e. Chiubam tadi pawan ga machang laga Tingwang khuga aliu wanglanbo kachiubo si-e. Wagajiu nang Khrista tu lukhai lujiu, Tingwang tu mangaijiu nang lung kanibo jaiga lungjiu tadmijiu bam tadi, Tingwang khuga wanglan raleng daolade kachiubo hai. Nang chiu maniu sa maniujiu, makhang gajiu, kabo ga thiujiu, maibo sut thiujiu, maitu gijiu lungkhai mijiu bam tadi, Tingwang khuga malan wanglan lakbo wakhatnadi ha-e kachiubose, tuhoi Samson khuga niudi ngaolanjiu bamme. Aliu rathoi thiukhai lakde kachiubo khugase, Tingwang khugase ha-e. Tingwang haisira aliu rathoi thiukhaijiu kabambo Rawang-e. Chiudi, aliu karingtingga kasaibo siniu kagengbo-e kachiubo wan-di wangsune. Ringbam masuangdi i thainai ra tadminiu gengde kachiubo wan wangsune. Sikumbo wan wangbo gara nangdi kikhun maidung khangdi sibo wang mirabo-e. Chiubora, nagu kamsi thubo wagajiu bamjiu bam tadi, nagu ku kachangbo position, officer khat thiujiu bam tadi, thainai ra i mathak mide chiubo, thainai ra i suide chiubo wan-di wangbo-e chiubo tu-e. Tingwang leng jeng gasuniu Tingwang tien thiu mine chiujiu pagu business phuikhai lujiu, Tingwang tien thiu mimai racham di sijiu mai. Officer thiulujiu, maksai doctor thiulujiu, engineer thiulujiu, Tingwang tien thiu tad mibo mai, evangelist thiu tad mimai racham keng khajiu di bamme. Aliu khulam ra pangpang sikumbo racham thiu makha bamme. Sikumbo racham haisidi kawibo khatdi-e, chiudi lukhai-e. Chiujiu sikumbo agu interest, agu kam kasibo, akhiu wan langa, ai saikhai lujiu Tingwang tien thiu raleng di pageng bamsune kachiubo di aliu maningtao-e. Chiujiu, Tingwang khuga kakheng thiu raleng, rijiubo ha-e, dijiubo ha-e, Tingwang khuga wang raleng, bui makbo mai wadi ha-e. Bui makbo mai thiu kambo-e, chiudi bui makbo mai situ Tingwang niu kubo-e. Tingwang khuga wang raleng i buibo mai-e chiusai nang si wang bui makbo-e. Chiudi i Tingwang khuga wang raleng bui makbo-e chiusai sibo mai situ Tingwang niu buibo-e, Tingwang niu lunibo-e. Sijengniu charaky ga din mating din bamde, pasuangbo wanglo, nang nuan mai-e chiusai pasuangbo taolo chiubo side. I nuan mai makge anuan ha-e chiusai, kena di tao sui-e, charaky pasai lam tao sui-e, wang mak di sui-e. Chi nang nuan mai thiu don jeng chiu pasuang wanglo chiubo-e. Tingwang gu principle ra haisi-e. Nuan mai-e chiusai Tingwang khuga wanglo chiubo si-e. Nuan mai-e chiujiu Bible mi tulo chiubo-e. Tingwang niu patien leng jeng gasuniu aliu mai hina khuga haisi paniabo chiujiu pumtan pikhai kamjiu bambo-e. Pumtan pazai katam katam-e. Samson leng mipum gu pumtan katasibo tamsinbo pumtan haise pikhaijiu bambo-e. Naleng Tingwang niu pikhaibo pumtan haise ndelo. Esther, Bible ga maipui maracham Esther ga pazu palun kawibo chawang nao thiu raleng kajibo maipui thiujiu Esther haisitu lungwang khai mibo-e. Sichiujiu paniu tingkhai kajibose tingkhai mibo-e. Sigasu Bible ga tasiam, siam kasibo, charaky thiuboga pagu patu kahumbo mania rathak bam thiu raleng jeng gasuniu Bezalel, tasiam, siam kasibo Tingwang niu pikhai bibo-e. Chawangmai thiu raleng, jupaomai thiu raleng Tingwang niu pikhai bibo-e. Haise Tingwang niu aliutu pikhaijiu bambo-e. Esther tu kadang khai bibose deleng, pamai maidung khangtu rankhai raleng, Jehudi maidung khangtu rankhai raleng patu thinpiu khai bibo-e. Chiubo siniu aliu pagu pagu kam kasibo, pagu pagu kangambo, pagu pagu position se si raleng di pageng bamme. Thinpiu majijiu thinpiu raleng di pageng bamme. Chiujiu kalu dinmibo ladse dinlanne, chiudi yo, aliu gu kam kasibo pi mathak khairabo wan di bamsune. I kamsibo de, i dide, i pastor de chiujiu pabam ga kada kadao tadlujiu mengjiu tacham din suibo makge. Sigasu i officer de chiujiu charaky wangjiu, government officer de charaky wangjiu din kani dinbo suibo makge. Pakajiga, patien patien bamga Tingwang niu thinpiujiu bambo-e. Charaky ga deacon mai thiujiu kabammai tadse paliu charuang lam tadjiu, dinphajiu tadjiu bam tadi, charaky ga wangjiu paliu deacon thiujiu maitu kam machabo ngam kamjiu kabambo haise aliu ngaojiu bamme. Chiujiu Tingwang tien thiubo chiu haise, i kamsijiu, i thengdijiu, maksai, i ngamjiu kamne, maksai nang ngamjiu kamlo chiubo makge. Chiu Tingwang niu thinpiu khai nibo bamjiu, Tingwang niu pageng kabambo saisuijiu kukhai bibo-e, kadakhai bibo-e. Khatdi tuhoi chiujiu changam kamjiu thinpiujiu bambo-e. Sigasu pasumbo thiujiu Tingwang gu lungsiat haise pamalan thiubo-e. Kalu kaphibang ga din kami kumjiu Samson phui madailo, patu kadakhaibo mai thiujiu pase masanjiu kadin piujiu wasijiu lungbam mirabo mai chiudi pakhugase kakiki ga kengkha raokhai makjiu bam tadi, maipui khuga, maipui khuga, npui khuga kaokhaibo racham haisira dinlun sum palun sumniu chiujiu raokhaijiu haikum matu phuikhai sai aliu chamaina khuga sai, o, paramkhang gabo mai-e, mainao kikiubo mai-e, paleng pabam ha-e chiu mibo-e. Chiudi Tingwang gu chalungsa khaibo haisira pamalan thiu makge. Paniu maokhai mijiu bam tadi, paniu Tingwang niu kukhai bibo gu lunlung ga lungkhai makjiu bam tadi, Tingwang niu patu thinpiu khalan, thinpiu khalan, thinpiu khalan, thinpiu khalanjiu lungkhai mi. Chiujiu tuhoi kakanambo katang, pa wadi kam ngam lak mibo, pagu pumtan ha mibo, pamik kalad thonjiu, patu rad manjiu, chakyga katiang kadi kachang maga radkhai lujiu ran mahan khaijiu kabambo wan katang Tingwang niu kanam thubo pasiu thiraleng, chiujiu pikhaijiu kabambo katang Tingwang niu patu thinpiu khaijiu kabam haisi delo. Tingwang gu lungsiat si-e. Tingwang gu lungsiat, lungsiat chiubo ladkeng paramba haisi debo lo. Lungsiat ministry, lungsiat bus, lungsiatbo, chamaijiu, lungsiat chiu haise. Ai daobui tang mibo, chalungsa khaibo se pidao khaibo. Natu atu chalungsa khaira bui tang mibo se chalungsa khailan mibo kachiubo situ Tingwang gu lungsiat, lungsiat chiubo-e. Grace kachiu haise. Tingwang ra lungsiat niu pamalan thiu makge kachiubo di maningtao khe. Sichiu sisitu maningtaojiu English lad ga dinsai, there is always a chance to come back chiubo sidi bamme. Chiudi dedaoniu rijiu maralo kachiubo sira aliu si makge kachiubo sira aliu dinbeng mi karai tadmibo sande. So, rijiu makha-e, pawan Tingwang khuga wanglan naleng, naleng pawan pikhai tantanjiu bamme, tuhoidi pijiu bamme, saosilo tudi pikhai lan suma, nachun di pikhai lan suma. Chiudi chun nang najibamga wanglan rabo-e chiubo nang malum ma. Agun-e, ajibamga wangjiu mathak jiujiu khailan naleng agun-e. Ja, chiudi sise nang najibamga mathak jiujiujiu, nanao nado nai wang ji chamlan rabo-e chiubo nang malum siak ma. Malumme, aliu agun-e, chiudi chamaina karingting sichiu kam makge kachiubo, pad kamibo ringting phuikhaiboga aliu si-e. Aliu gu agunbo panai, nai kam machangbo padjiu kabambo reality kachiubo si aliu thin aruang khe sisi si khe. Chiuse Tingwang khuga lan wanglan raleng rijiu makha-e, chiudi dedao rijiu miralo kachiubo sira si makge. Tingwang gu lungsiat haise pamalan thiu makge. Siniu pawan kamachang aliu pakhuga wang tantanjiu bam khe. Tingwang gu lungsiat pamalan thiu makge. Chiudi Tingwang haise manmabo rawang-e kachiubo di aliu maningtao khe. Pa manmabo si dibo, charawang kakitu, wamengtu, tasian chalantu, nagu position tu, nagu percentage tu kahum bam misai Tingwang sisira manmabo-e. Tingwang niu sisira nagu rank daobo situ, nagu promotion daobo situ, nagu service daobo situ, nang maning makung diang bam misai, Tingwang tu suang maning makung diang bam misai, Tingwang sisira luni makbo-e. Tadpadbo 25 ga, paniu chamtan kariu pikhaibo se, pabam katam katam madi chiujiu phing kajiu raokhaijiu bamme, chiudi sisiniu karaibo thiujiu raokhaibo leng di lukhai-e. Chiujiu tadpadbo Exodus 20 gu paren 5 gase, charameng khatdi kahum mane, palamra naliu Rawang Rapiu ira, mai khat tudi akat si lakge. Atu marengmai riga ra Iniu paliu kaikik chaken sumbo nai madaibo gadi sajai pikhai rabo-e chiu-e. Kaki Rawang tu kahumra palu ni makbo-e chiu-e. Wang kaki tu patu suang maning madi misai sisi palu ni makbo-e. Niabo sibo, Exodus gu paren, padum 34 gu paren 14 gadi, niabo tajai 5 gu 9 gadi, Isaiah 42 gu 8 gu ladbam haisidi aliu phuisai hai Tingwang niu mai kaki Rawang tu kahum se luni makge kachiubo si raokhaibo-e. Chiujiu aliu tuhoi suan kengkhai kamibo Bible bam padum hai 16, padum 16 gu paren 23 ganiu 25 katang side kenkhang makge si ngao-e. Samson, Tingwang niu kadakhaibo piu haisitu Philistine maidung khang chawang mangiu niu aruang lujiu, pamik kalad khun mide, patu bangman khailujiu, tuhoira, aliuniu chari ngamlude, aliutu marengjiu kabambo, aliu Rawang, aliu Rapiu tu nuiminjiu kabambo piu situ aliu tuhoira minlude chiujiu patu tanui thiujiu, paliugu entertainment thiujiu Samson haitu thinpiujiu bamme. Sise Tingwang niu luni makbo-e. Haisi Tingwang tu luni kabambo ra, Tingwang maitu kamarengbo, Tingwang maitu ngao malabo, Tingwang maitu chakhuang thiukhai kamakbo. Nangdi Christian mai thiujiu, nagu college ga, school ga, nangambam ga tadbo tingga, nang Christian mai thiujiu lungraleng kam makga, natu phisubo, natu khambo wajiu khawangjiu bamsune. I chiujiu khang khaniang tu adaoboga dintaojiu bamme. Ira pastor thiujiu Christian thiuraleng kum makge. Mai kumjiu, tasing tatu tu kahum mai, non-Christian maidung khangtu adaojiu tadbambo mai makge. Ira naliu Christian maidung khangtu ronna aruangjiu bambo-e. Chiuga ira Christian thiuraleng kam kum makge. Chiudi nang naleng thiujiura, nang non-Christian maidung khangtu nai kam machang, mazang changam kamjiu, chiumaksai, degu gulo chaka thiujiu, or chiumaksai lungchamjiu kining thiujiu lungjiu kabammai, naliu Christian thiubo haise kumbo-e. Naliutu mire sune, naliuniu kam kanibo kam lak sune. Christian thiubo haise kam lakbo-e. Chiudi aliu ku palu mai, kada palu mai thiujiu, aliugu chapkhai bamraleng chiubo sira bambo-e kachiubo si di maningtao-e. Kakanambo chiujiu, Tingwang gu pumtan haise, Tingwang kabambo gu pumtan haisira maisuang kahabo-e. Tingwang bambo gu, Tingwang maluang khaibo gu pumtan haise Tingwang niu wangkhaibo kachiu haise, tinghai kumjiu, palungga bung chiujiu wangkhaibo-e chiu-e. Bungjiu Tingwang se wangbo, Tingwang se wangjiu ti thiukhaibo-e. 14 gu 6 ga, bungjiu Rapiu pumtan niu Samson tu pitan nuang khai bide. Sigasu, 14 gu 19. Bungjiu Rapiu gu pumtan niu patu pitan khai bide. Siga paniu Ashkelon lam tadkiude khatdi paniu chamai khang 30 tu gilude. Sigasu tuhoi kanam tu wan gadi dechiubo. Sibo suangna paren 15 gu 14 ga. 15 gu 14 gadi. Siga bungjiu Rapiu gu pumtan niu patu pitan khaide. Tuhoi kakanambo gadi, Tingwang gu pumtan haise wangkhaijiu bam lane. Chiujiu Tingwang niu wang tatien thiukhaiboga, Tingwang niu pumtan pikhaiboga, katasibo se tikhai mibo-e. Tingwang tu mangai miboga, Samson tu min mi-e. Chiudi Tingwang niu tatien thiukhaiboga, Tingwang niu tatien thiukhaiboga pumtan sira maisuang kahabo-e. Sigasu kanam tubo wi paren 31 gase, pasingnamai nai pakikhunmai thiujiu paphao se khoilude. Paliuniu patu ponwang Zora nai Eshtaol kakga bambo papiu Manoah raoga paikhai mide chiu-e. Aliu kasaimaitu akhi khaibo chiubo se tingkhai kaji siakbo-e. Parao bam sijiu, paji bam sijiu, aliu akhi khaibo-e. Akhi khai ra-e kachiubo se aliu pasaidi kanadi maningtao-e. Kanambo ladbam thiujiu, kanambo ladbam thiujiu, ai chamai tudi, aliu ai chamai na thiujiu, tudi, tatu kadibo tu masuibo makge chiu-e. Chiudi tatu poi-poi natu marapjiu aliu khuangbo-e chiu-e. Haise kamalumbo ringting gadi-e. O haisira nuan-e chiujiu chamai kangao gara ai marin lubo-e. Chiudi mai ngao mak simak bambo wan-ga, o chamai haira wadi ma chiu bambo wan-ga side, aliu nuan ga kao khairabo se. Samson gu ringting di aliu chiujiu maningtaojiu haise aliu maningtao khe, wadu makge chiu midu khe. Nakhat ronna nge chiu midu khe. O haira wadu makge, haira wadu makge namai di chiu bambo da chiu midu khe. Kasiambo siniu, wibo tatu, chageng tu siniu aphi masuibo-e. Pebbles chiubo English naga ja. Naleng di Tingwang niu pumtan pikhai bambo-e. Khatdi pitad pisan khaira, natu thinpiu khaira, khuan bambo-e. Samson niu Tingwang khuga bam thenna, Tingwang gu pumtan se pakhuga bambo-e. Chiudi aliu maningtao khe, pakhuga bam mak bambo wan-ga, Tingwang khugasu padiujiu tadmibo wan-ga, pagu pumtan se hamibo-e. Pakhuga bam makjiura, Tingwang khuga aliu bam makjiura, Tingwang niu aliu khuga bamkhai makge sai, Tingwang gu pumtan aliu khuga bam makge. Aliu kataniabo mai thiujiu pakhuga aliu bam makge sai, nuan gu ringting ga lungjiu lungjiu bam sai, Tingwang aliu khuga bamkhai silakge. Palamra para kam masanbo rawang-e. Siniu Tingwang gu pumtan gu ni-e sai, aliu Tingwang khuga bam tan tan khe. Hiuna ranra jengniu narathoi, nagu pipad, maksai nagu tadpadjiu kawi champao khaibo ngam haise tienra, aliu malummai hina khuga Tingwang niu pumtan khatdi chamtan pikhai mibo-e. Haibo nikak nia haise mission leng pipadbo khatdi kakheng thiukhaibo dam nijiu bamme. Mission Week chiujiu aliu raipadjiu bamme. Tadmibo ninai di dinkhai mi-e, haibo khanglanbo nikak haisiniu kakanambo thiusune. Naliu kikhun ga, naliu hostel ga, naliu prayer cell ga, nikak haibo nikak haise mission leng hamibo hiuna, mission chiusai, kakiki hui tathiu siri tadbo Kashmir, Siachen Glacier sisitu, silam tadbo mission chiu makjiu hamibo hiuna, Jesu Khrista gu juringbo lutao makhajiu kabam maidung khang tu ranrabo mission tu dinbo-e. Si maidung khang leng jeng siniu, aliu kaphi maidung khang paokhai kasui bamsai di paokhai khe. Naliuniu naliu gu gospel tract chiu maksai Bible bamjiu zankhai kasui bamsai di zankhailo. Chamao makjiu kakheng madamse lukhailo. Naliu gu kariu makaina tadi pipad kasuibo damse pipad khailo. Chiujiu tadmibo nai, tadmibo ninai dinkhai kami kumjiu aliu pipad khaibose phungwang aruang khailujiu aliu gu association anu pipad lan khe. Siga aliu pipad lan maga nazan ga sita mirabo de Tingwang ronna sine, aliu saoniu piwanglo, silam de khai aruang lujiu aliu pipad lan sune. Chiujiu aliu haibo mission, aliu yo, nai kam machang di tienjiu bambo-e, chiudi tien monjiu haibo nikak haise tienkhai khe kachiubose, khengkhaibo-e. Aliu offering bensam kha sara maga chalui thiuthiu-e. Chaben ruang I tadsura ma, Arapiu tu daoraleng. Naikhatdi patien thiu makjiu, kangambo lienkhai makjiu, chaben ruang I tadsura ma, Arapiu tu daoraleng. Hiuna khatdi puiwang makjiu, chaben ruang I tadra ma. Chiu haise chiujiu, pachali padum, paren, nia sum tu phuikiu sai. Haise naliu rangkang wanglo chiubo lui makge. Tingwang khuga wang manai, I aben ruang wang rama, chiubo lui-e. I hiuna khatdi, hiuna khatdi rankhai patien thiu makjiu, aben ruang tad rama, chiubo makge. Nagu hiulan phungwanglo, sisitu, sisitu dinbo makge. Nang I maikhan kudi kawi champao khai makjiu, mission tien thiuboga padam lukhai makjiu, rankhai patien thiu makjiu, I aki tinggen kadi tad rama, chiubo lui-e. Chiujiu I hai, aliu haibo lui se sunnai thiu mi mak raleng jeng gasuniu, thaidao se thiu bam khe, karingting ga thiujiu bam khe. Chiujiu rankhai patien thiuboga aliu padam lu dandan jiu di bam khe. Mipum di rankhai khe, chiudi para thiu diangjiu, hiuna rankhai patien se, thiu khe. Kanamboga chalungniu makra, ringting kabamga pagu machun tienkhai lu khe. Paniu aliuleng pikhai bambo ringting haise paleng lungkhai lu khe. Chiubo sai sunnai aliu jikiu banai, chichiu chiujiu jikiu rabo-e. Haibo ladbam haise naliu karaida takum nia suang aliu gu deacon Doctor Masankampiu niu dinkhai mibo, jibo chiubo lamga tacham dinkhai mibose, naliu maningtao sai tuhoi haibo ladbam haise naliu maning tasibo si chamme, chiudi sibo ladkeng di naliu maningtao rabo-e. Aliu sunnai jijiu jiujiu ji raleng jeng gasuniu, tuhoi di jijiu jiujiu ji raleng kamkhe, chiudi sunnai para thiudi kumjiu, jijiu jiujiu ji raleng jeng gasuniu, tuhoi jimin ma, tiumin ma, mariu chari khaibo sidi pageng bambo-e. Siniu phumling kagu maidung khang pawan thengbijiu bam tadi chiujiu, aliu topic chiujiu dinni saisuijiu, chiujiu dinjiu thainai Samson racham, kanambo racham haise dinjiu, kaphi bam gasuniu kaloi katang haise, kadun malumga chiujiu dinne chiujiu dinkhai de, naliu kingrim rimjiu kingkhai ban jengsu thonkiu de. Tingwang ladkeng gasu din chani padboga, chiukhai man thiu riga, Rapiu niu thoidam kadibo pikhai.